memberkahi segala macam aktivitas positif kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkahi anak turunan kita, memberkahi rezeki kita, memberkahi semua usaha kita. Berkat hari Jumat, berkat Nabi Muhammad, berkat bersalawat. Allah selamatkan dunia kita, Allah selamatkan kubur kita, Allah selamatkan akhirat kita. Dibahagiakan alam dunia, alam kubur, alam akhirat. Diberikan usia panjang dalam keadaan sehat walafiat. Wa ila hadratin Nabi al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد فضل الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد خلق الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد ما في علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد كلمات الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد كرم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد قطر الأمطار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد ورق الأشجار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد رمل القفار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد الحصوم والزمار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد من صلى عليه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد من لم يصلي عليه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد انفاس الخلائق اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسلهم وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد القرب المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة المعاصرين والمشايخ المتقدمين والشهداء الصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك التوبة ودوامها ونعوذ بك من المعاصي وأسبابها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم معاشر الحاضرين والحاضرات para teman-teman sekalian jamaah pecinta majelis ta'lim, pecinta majelis zikir, hadirin wal hadirat yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah, mohon jawaban salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah alladhi waffaqana li syukrih wa hadana li dhikrih wa salatu wa salam ala khairi khalqih sayyidina wa habibina wa jabina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم أما بعد الحمد لله والشكر kita kepada Allah Subhanahu wa taala begitu banyak anugerah limpahan nikmat-nikmatnya nikmat umur nikmat sehat wal afiat nikmatul hayah nikmat masih diberinya kesempatan hidup oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan nikmat-nikmat tersebut diiringi dengan nikmat taufik dan hidayahnya memudahkan kita untuk berbuat kebaikan, tidak saja berbuat kebaikan buat diri kita, berbuat kebaikan untuk sesama kita, dan intinya itu semua akan melapangkan kehidupan kita, akan menikmati dunia kita,
lebih-lebih akan membuat bahagia alam kubur hingga alam akhirat kita dengan selalu berbuat hal yang positif, hal yang bermanfaat dalam kehidupan kita. Sebagaimana Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, ujian Nabi Muhammad khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia paling bagus, manusia paling istimewa, manusia paling berguna, manusia yang memang hidupnya ada manfaat. Hidup ada manfaat. Kalau hidup tidak ada manfaat, mati namanya. Tapi kalau orang hidup ada manfaat, ada ilmu, ada pekerjaan. Apakah itu dia bekerja di rumah sakit, apakah itu dia bekerja di kantor agama, apakah itu dia bekerja sebagai pegawai negeri, untuk artinya rakyat, untuk artinya sesama Bani Adam, sesama manusia, yang mana kehidupan yang bermanfaat itulah kehidupan yang paling istimewa, kata Nabi Muhammad SAW. Jadi artinya tidak ada orang yang hidup itu tidak bisa lapah. Hidup ini memang lapah. Bahasa Banjar mengertinya benlah. Hidup ini memang harus lapah. Tidak ada orang hidup tidak lapah. Kelapahan itu ada dua macam. Kelapahan ada dua macam. Ada lapah untuk sehat, ada lapah sakit. Nah, kira-kira kalau orang yang waras pilih mana? Lapah sehat atau lapah sakit? Orang kerja itu lapah, Pak. Sampean orang-orang pekerja. Apalagi orang-orang yang bagian pekerjanya pekerja banting tulang. Mereka-mereka yang di luar itu, bagian bangunan, mereka yang bagian persukangan, apalagi yang bagian kuli, masya Allah, pekerjaan ya memang melapahkan. Itulah namanya kehidupan dunia. Dunia darut ta'ab, kata ulama. Dunia ini tempat lapah. Makanya kalau orang meninggal habis umur dibedakan apa? Kalau orang meninggal dunia habis umur dibedakan telah istirahat. Jadi istirahat sudah. Padahal dia belum istirahat. Cuma tanggapan manusia seakan-akan dia sudah istirahat. Maksudnya istirahat dari kelapahan dunia. Istirahat dari memikirkan pekerjaan, istirahat memikirkan istrinya, istirahat memikirkan segala macam kebingungannya. Tapi padahal orang yang meninggal itu belum istirahat. Dia masih menempuh perjalanan yang sangat jauh sekali. Sebagaimana orang hidup membutuhkan makanan jasmani, demikian pula orang hidup membutuhkan makanan rohani. Karena manusia hidup pakai jasad, manusia hidup pakai roh. Manusia hidup pakai jasad, di dalam jasad ada roh. Ya kalaulah roh itu umpama seperti mesin. Bagaimana mobil bisa jalan kalau tanpa mesin? Nah, begitu logikanya. Demikian halnya manusia. Manusia mereka hidup ada rohnya, ada ruhnya. Cuman roh ini Nabi Muhammad pun menyerah ketika ditanya oleh orang Yahudi. Ketika Nabi ditanya apa itu roh, bagaimana bentuk roh, lalu turun firman Allah, qulir ruhu min amri rabbi. Katakan bahwa roh itu urusan Allah. Jangan pian bayangkan kalau orang menyambat roh seperti roh yang gentayangan kayak di televisi itu, bukan. Itu ciptaan manusia itu. Roh itu makhluk yang kecil, makhluk yang halus, yang tidak dapat dibayangkan oleh kehawasan manusia. Dan intinya manusia hidup mempunyai roh. Sebagaimana kita hidup membutuhkan makanan jasad. Yang mana makanan itu kita perlu untuk menyehatkan awak kita. Ini bagian orang-orang rumah sakit mengerti tentang kesehatan, kan begitu. Kenapa kita butuh makan jasmani? Supaya awak kita gagah, supaya awak kita sehat. Untuk apa? Untuk pekerjaan. Untuk apa? Untuk ibadah, kan begitu. Lalu andai kata manusia berjalan hidup sepanjang hidupnya, dia tidak mementingkan makanan yang ada di dalam tubuhnya, tapi dia hanya mementingkan makanan yang buat tubuhnya sendiri, yang pada akhirnya tubuh itu akan ditinggal oleh roh, dan tubuh itu dari tanah. Fiha, kata Allah Ta'ala, minha khalaqnakum, dari tanah wahai jasad aku ciptakan kalian. Fiha nu'idukum, di dalam tanah hai jasad aku akan buat kalian, kata Allah. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, mulai tanah lagi wahai jasad kalian akan dibangunkan kembali oleh Allah. Lalu jasad ini ketika ditinggal oleh roh, jasad akan menyatu dengan tanah. Maka selanjutnya di alam roh kita akan hidup. Berbahagialah orang yang selalu menyempatkan kesibukannya untuk memakani rohaninya. Berbahagialah orang yang dalam hidupnya sesibuk apapun ada 1 jam, 2 jam untuk apa? Zikir, untuk tausiah, mendengarkan hikmah-hikmahnya. Itu semua adalah nutrisi buat rohani dia. Itu semua adalah vitamin buat apa? Menyemangati kehidupan dia.
Kalau tanpa ada yang namanya hikmah masuk ke dalam tubuhnya, tanpa ada yang makanan rohani masuk ke dalam rohnya, maka hidupnya akan berantakan. Hidupnya akan tidak akan ada ketenangan. Na'udzubillah min dzalik. Oleh karena itu Nabi pernah mengatakan, "Majtama'a qaumun yadhkurunallaha illa haffathumul malaikat wa anzalallahu fihim ar-rahmah was-sakinah." Tidaklah orang berkumpul 15 orang, 20 orang, 30 orang yang mana perkumpulan mereka tidak lain untuk zikir, untuk ilmu. Nah, seperti pagi ini kita kumpul, alhamdulillah, terima kasih benar ulun atas undangan dari siapapun kemarin yang datang ke rumah, siapapun perantaranya, ya Allah, kesempatan kita silaturahmi bersama-sama. Tadinya mereka bilang biasa 1 jam, langsung tausiah. Ujung-ujungnya kalau kita majelis taklim langsung tausiah itu kurang nyaman, ibarat masak itu tanpa ada rasa bumbunya. Jadi harus pakai bumbunya, bumbu rasa. Bumbu rasanya ya salawat kah, amun baca Yasin kelawasan. Nah, begitu ya, baca Yasin kelawasan. Bagi saya nanti dikira bubahannya betahlil di sini. Jangan meninggal nanti kan begitu ya. Nah, jadi kalau andai kata ya Allah langsung tausiah blok begitu, agak sulit masuk ilmu itu. Karena perlu asahan. Setiap orang menuntut ilmu itu dia perlu asahan. Asahannya itu ibaratnya ya solawat, apa-apa ada yang dibaca dulu. Nah, minimal solawat. Karena solawat ini adalah segala-gala amal. Kalau orang zikir, ya belum tentu solawat. Tapi kalau orang solawat, udah pasti zikir. Orang bersolawat pertama kali nama yang disambat adalah Allahumma. Berapa kali Allah yang kita sambat sudah? Makhaba man qala Allah, tidak akan pernah rugi dunia akhirat orang yang punya lidahnya selalu menyebut nama Allah. Tidak akan pernah rugi. Ya Allah, dikisahkan zaman dahulu ada orang, ya Allah, hidupnya tidak pernah sakit. Hidupnya tidak pernah sakit. Ya Allah, mulai lahir sampai 35 tahun hidupnya enggak pernah sakit. Bahkan sakit gigi pun dia enggak pernah. Ya Allah, karena orang ini hidup enggak pernah sakit, ya Allah, dan dia tidak pernah berzikir sama Allah. Dia tidak pernah zikir sama Allah, artinya dia tidak pernah ingat sama Allah. Salat dia enggak pernah. Hidupnya selalu bergemilang dengan kesibukan. Hidupnya selalu ya Allah berkecimpung dengan pekerjaan dan tidak pernah ingat sama sekali sama Allah Subhanahu wa taala. Dia muslim. Ya Allah. Akhirnya setelah menginjak usia 40 tahun, Allah taala kirimkan satu malaikat. Allah taala kirimkan satu malaikat untuk menyakitkan salah satu daripada urat giginya. Allah, kita punya badan ini pakai urat. Urat itu ciptaan Allah. Di mana-mana orang sakit mesti urat masalahnya. Biar lebih tahu. Biar lebih tahu. Orang kalau infus itu yang ditusuk apanya? Uratnya, betul ya? Orang kalau sakit yang ditusuk apanya? Dagingnya atau uratnya? Uratnya yang ditusuk kan begitu, karena uratnya yang bermasalah. Ini orang menginjak usia 40 tahun, begitu Allah Ta'ala kirimkan malaikat untuk menyakitkan salah satu urat giginya, begitu ditarik oleh malaikat salah satu urat giginya, langsung dia kuriak, "Ya Allah." Lalu Allah Ta'ala mengatakan, "Kemana engkau ya hambaku?" kata Allah. "Aina anta minni ya Ab?" "Kemana engkau wahai hambaku? 40 tahun engkau aku ciptakan," kata Allah. 40 tahun kau menjajah bumiku, kata Allah. 40 tahun kau memakan makanan yang aku tumbuhkan, kata Allah. Selama 40 tahun kau tidak pernah sujud di hadapanku. Selama 40 tahun kau tidak pernah muntung mengucap nama aku, kata Allah. Setelah aku kasih teguran, baru teguran sakit gigi, baru dia kuriak, "Ya Allah." Allah, Allah. Oleh karena itu hadirin wal hadirat, hidup ini kita manusia lemah. Siapapun kita, maka beruntunglah bagi kita yang memanfaatkan hidupnya, bisa mengatur kesibukannya, bukan kesibukan mengaturnya. Tapi dia yang mengatur kesibukan, bukan kesibukan yang mengaturnya. Kalau orang sibuk, memang sibuk terus. Ya Allah. Bahkan kami dalam rumah tangga, makanya tadi ulun minta maaf agak lambat, karena ulun di dalam rumah itu biasa ngajarin anak. Kadang-kadang kami ya berumah tangga gotong royong kita dua laki bini ya. Buat apa kita suka kadang-kadang istri bertapas, kita yang mendadai, apalagi musim hujan begini. Nah, jadi kita kalau berumah tangga harus begitu memang. Ya Allah. Akan Rasulullah pun praktiknya begitu. Ya Allah. Kalau ada tamu, tamu itu berbuat, ya Allah, istri yang memanui apa minumannya. Kalau ada tamu laki-laki, kita yang memanui minuman. Jadi enggak semua istri terus.
istri masak, istri tapas, istri mencari, waduh sakit bini akhirnya. Bini pian sakit, kira-kira pusang gak ada pian? Nah, pusang juga, ya nyaman, hujan yang lagi, kalau bini pulang, bini, waduh, kacau. Bini pulang, ya lelah. Orang zaman sekarang, atau bini pulang aja, ya lelah. Jangan, ya lelah. Rasulullah tidak demikian, oleh karena itu kembali lagi kita. Berbahagialah bagi kita dalam kehidupan ini, intinya bisa memanfaatkan hidup kita. Karena sebaik-baik manusia adalah orang yang bermanfaat. Ya, seburuk-buruk manusia hidupnya tidak bermutu. Hidupnya tidak ada manfaat sama sekali. Na'udzubillah. Bahkan memanfaatkan buat dirinya seorang pun tidak ada. Apalagi mau memberi manfaat sama keluarganya. Apalagi mau memberi manfaat sama istri dan anaknya. Buat diri pribadinya saja hidupnya enggak manfaat. Ya, kalau orang hidup enggak manfaat, apa gunanya hidup? Na'udzubillah min. Na'udzubillah min dzalik. Maka mudah-mudahan artinya satu momentum seperti ini, momentum yang sangat luar biasa. Berbahagialah mereka yang punya ide atau punya usulan mengadakan kegiatan yang apa namanya yang penuh barokah semacam ini sekali sebulan umpamanya, berkumpul silaturahmi satu sama lain, di situ adanya yang tauziah, di situ adanya orang yang memberikan ilmu, di situ adanya orang memimpin zikir, yang intinya itu semua adalah untuk menyamani rohani kita. Maka kita tidak tahu berapa lawas kita hidup, kita tidak tahu berapa lama kita punya jatah umur, tapi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala, berapapun usia kita hidup, berapapun lawasnya kita hidup, mudah-mudahan kehidupan kita bahagia di dunia bisa membahagiakan kita dalam kubur, membahagiakan kita di alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ini kitab yang sudah Bian pegang, insyaallah kapan-kapan kita buka. Ini namanya baru pembukaan mukadimah dari ulun, artinya baru asahan saja, asahan itu asahan Bian. Ini baru diasah dulu, biasa ya. Jadi langsung buka kitab aja, nah itu kurang pas ya Allah. Jadi kita mukadimah bagaimana kita menjelaskan hidup ini harus manfaat. Hidup ini harus menjadi apa, menyempatkan kesibukan kita, terutama sholat jangan kita tinggal, sehebat apapun kita beramal, dan inilah pembahasannya nanti. Orang ke Mekah 1000 kali tapi sholatnya balang kambingan, gak bakal diterima hajinya sama Allah. Ya Allah, dia bangun 1000 masjid tapi sholatnya balang kambingan, bahasa banjarnya balang kambingan, bahasa hulu sungainya waya-wayahan, orang Martapura bilang waya-wayahan. Sembahyangnya waya-wayahan, waya handak sembahyang, waya kada. Sehebat apapun dia beramal, kalau sholatnya dia waya-wayahan, gak bakal diterima oleh Allah. Walaupun dia meragam Ka'bah, dia meragam Hajar Aswad, ya Allah, tapi sembahyangnya dia waya-wayahan, gak bakal diterima oleh Allah. Dan itu semua tercantum di dalam kitab ini nanti. Dan mudah-mudahan pada kesempatan di lain waktu, kita akan bacakan sedikit banyak tentang pembahasan kitab Majmu' Mustamil ala arba' rasail. Kitab perkumpulan mengandung 4 macam masalah. Yang pertama adalah az-zajar antar ke sholat. Bagaimana peringatan dari Allah orang yang meninggalkan sholat. Berat sekali. Ya Allah, berat sekali. Karena di akhir zaman banyak sekali orang yang mementingkan amal lain tapi membelakangkan sholat. Dia mementingkan amal lain, dia mementingkan haji. Seakan-akan haji itu segala-galanya. Bahkan dia wani berhutang demi haji. Padahal perintahnya tidak ada memaksa. Walillahi 'alan nas hajjul baiti man istata'a, kata Allah. Allah menyuruh tulak haji bagi yang mampu. Mampu segala-galanya. Bukan mampu fisik, tapi mampu dari segi keuangan dan tidak berhutang. Orang yang melaksanakan ibadah haji berhutang itu namanya memaksakan diri. Sekarang begitu orang. Udah datang dari haji masih mesong ayam juga. Innalillah. Datang dari haji masih main bimian juga. Innalillah. Yang penting haji. Yang tadi namanya Faruk, ya Allah, belum ada H-nya. Begitu datang dari tanah suci, H titik Faruk, masya Allah. Yang dipentingkan H-nya itu, ya Allah. Padahal ya Allah, sholat di atas segala-galanya. Tidak ada amal yang lebih parah, ya Allah, dosanya daripada dosa orang meninggalkan sholat. Ya Allah, dan tidak ada amal yang lebih unggul pahalanya, apapun itu amalnya, kecuali pahala adalah orang yang mengerjakan sholat. Sebagai penutup, di dalam kitab Durratun Nasihin dikisahkan di zaman Nabi Allah Isa. Di zaman Nabi Allah Isa itu ada Nabi Allah Isa mendapat julukan Al-Masih, orang yang penjelajah Nabi Allah Isa.
Nabi Allah Isa itu penjelajah beliau. Di mana-mana beliau mengajak orang untuk menyembah Allah. Lalu pada satu hari Nabi Allah Isa masuk dalam satu kota. Di mana kota itu dilihat orangnya makmur. Rizkinya makmur. Rumah-rumahnya bagus. Masya Allah. Hasil panennya baik semua. Lalu Nabi Allah Isa tanya sama orang kampung itu. Wahai kalian, kalian bisa hidup serba sejahtera. Kalian bisa hidup serba makmur. Apa yang membuat kalian hidup demikian? Kata mereka, kami wahai Nabi Isa semuaan. Mulai ujung ke ujung tidak ada yang tidak sujud kepada Allah. Semua kami sekampungan, sekotahan kami ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wah hebat kata Nabi Allah Isa. Sudah kalau begitu saya enggak perlu lagi sudah. Kalian sudah menyembah Allah, saya enggak perlu lagi malah jadi kalian. Kata Nabi Allah Isa. Nabi Allah Isa meninggalkan kampung kota itu 2 tahun. Setelah 2 tahun Bapak Ibu, Nabi Allah Isa kembali lagi ke kota itu melihat berubah drastis. Hancur lulu lantah itu kampung. Hancur habis gersang, tanahnya tandus, kekeringan, rumahnya terbakar, masyarakatnya jadi miskin. Bingung Nabi Allah Isa. Nabi Allah Isa tanya kepada Allah, menoleh ke langit bertanya kepada Allah, ya Rabb, walima dzalik ya Allah, dosa apa yang mereka lakukan? Maka 2 tahun yang lalu aku masuk ke kota ini, mereka hidupnya sejahtera, makmur, tenteram. Lalu setelah 2 tahun ya Allah, engkau lulu lantahkan kampung mereka. Apa sebab ya Allah? Apa kata Allah Bapak Ibu? Kata Allah, wahai Nabi Allah Isa, wahai Isa. Wahai Isa, bahwasanya pada suatu hari ada orang luar kota itu. Ada orang lain dari kampung situ. Orang luar kota itu, bukan orang dalam situ, orang luar. Dia masuk ke kota itu, dia masuk ke kampung situ, kemudian dia betah mengas. Dia betah mengas, lalu airnya gugur ke tanah kota itu. Karena sebab orang itu, aku hancurkan kampung itu, kata Allah. Bisa pian bayangkan bagaimana terjadinya di Lombok, bisa pian bayangkan bagaimana terjadinya di Palu, nah, begitu ya. Dengan terjangan air, habis sudah. Mudah-mudahan di Kapuas, jangan sampai begitu ya. Ya Allah, ini musimnya bala, pian. Oh, lihat-lihat. Ya Allah, di mana-mana kalau ada hujan, pian. Allah, kita Kapuas ini, Bapak Ibu, Lombok. Kita di Kalteng ini, provinsi paling sugih. Kalteng ini pian asal pian tuh provinsi paling sugih dari sekian banyak provinsi. Kenapa? Di hulu sana, di bohor sana, ulun pengajian rajin diadu di hulu sana. Itu di hulu sana orang-orang awam enggak tahu mana mereka. Itu pernah datang orang Australia mendeteksi itu tanahnya di hulu sana. Sekarang udah dibuka. Batu baranya itu mengandung batu bara 500 tahun dikeruk, ditabuk enggak bakal habis. Bayangkan, Pak, untuk Kalteng itu. Untuk Kalteng itu. Yalah, Kapuas ini termasuk kabupaten paling tua. Kan begitu ya, Kapuas ini termasuk kabupaten paling tua dari sekian banyak kabupaten. Kan begitu ya, di hulu sana Pak, itu mengandung batu bara 500 tahun ditabuk gak bakal habis. Allah. Yang kita khawatirkan bukan apa-apanya, bukan soal miskinnya. Andai kata terjadi pengorokan, halnya sama nanti kasusnya dengan di Jakarta. Sama kasusnya di Jakarta nanti. Begitu Bogor ngirim banyu, Kapuas gak ada nampung, kesahnya. Tapi kan wallahualam, kok masih lawas. Itu kan cuma bayangan manusia kan begitu. Andai kata hujan mengguyur, di sana udah proses jalan terus, yalah, banyunya turun. Kalau sungai Kapuas gak ada nampung, habis kita Kapuas. Tapi masih lawas banget, ya kan. Yang takut biasanya itu entah generasi cucu kita kapan, entah tahu juga kita. Nah, cuman gambarannya begitu. Tapi Kalimantan Tengah ini termasuk provinsi paling sugih. Ya, maka tidak sedikit yang namanya orang-orang yang mau jadi anggota dewan segala macam itu mereka. Ya, karena mereka ngerti, mereka tahu. Ulun aja enggak mau, alhamdulillah. Doakan ini sampai mati enggak mau jadi apa-apa sudah ya. Alhamdulillah, bangun rumah aja 10 tahun baru terbangun di anjir. Alhamdulillah, 10 tahun bangun rumah. Baru selesai, alhamdulillah 10 tahun. Kalau orang nawarin banyak, partai ini, partai itu, tapi kita komitmen. Hidup kita harus komitmen. Hidup kita jangan mau ke sana ke sini enggak komitmen kita. Kalau kita komitmen hidup kita ihdinas siratal mustaqim. Jalan yang lurus kita tempuh jalan lurus. Ya Allah. Nah itu kembali lagi. Di kampung itu habis lulu lantah. Nabi Allah Isa bertanya, "Ya Allah, dosa apa?" Kata Allah, orang luar dia masuk ke kampung situ, kemudian dia bertamungas, bajunya gugur. Gara-gara dia kata Allah, aku hancurkan kampung itu. Ya Allah, kata Nabi Allah Isa, itu yang salah orang luar. Bukan orang kampung. Orang kampung ahli sujud, orang kampung ahli sholat. Yang salah dia. Ya Allah, tapi kenapa yang kampung jadi imbasnya? Apa kata Allah? Wahai Isa,
dia adalah tarikus sholat. Itu orang yang masuk ke kampung itu adalah orang yang meninggalkan sholat. Biar bisa bayangkan. Gara-gara orang luar, ya kalau orang sekampungan habis. Ya, gara-gara orang luar, dia kada sembahyang masuk ke kampung orang. Habis itu kampung. Bisa kita bayangkan, andai kata kita dalam satu RT umpamanya. Satu dua, orang kada sembahyang, habis satu kampung. Maka jangan heran kalau lihat musibah. Jangan menyalahkan kompor gas, jangan menyalahkan listrik, aliran listrik, jangan menyalahkan mereka nggak punya dosa, listrik nggak punya dosa, yalah kompor gas nggak punya dosa, kalau gitu. Tapi ketika manusianya makan rezeki Allah, berjalan di atas bumi Allah, satu perintah Allah mereka tinggalkan, yang perintah paling penting mereka tinggalkan, mereka memantingkan yang lain, disitulah teguran dari Allah yang begitu berat. Bahkan orang yang tidak bersalah bisa kena imbasnya juga. Sebagai ujian buat iman mereka. Tapi yang bersalah sebagai teguran keras dari Allah subhanahu wa ta'ala. Andai kata dalam satu kampung sembahyangan, satu rumah, seperanakan, lima beranak, tiga anak, dua laki bini. Dua laki bini sembahyang, anaknya tiga-tiga ada sembahyang. Oh siap-siap itu rumah. Siap-siap itu rumah. Ya Allah, lima beranak, iya. Dua anaknya sembahyang, tiga anaknya sembahyang, bininya sembahyang, bapaknya ada sembahyang. Oh siap-siap itu. Ya, tidak menutup kemungkinan kapanpun bisa terjadi, baik dalam rumahnya sendiri atau lewat yang lain. Alhasil, mudah-mudahan insya Allah dalam kesempatan yang lain kitab inilah yang akan kita bahas, bagaimana pentingnya kita di akhir zaman menjaga perintah yang paling pertama kali Allah perintahkan adalah sujud di hadapan Allah adalah sholat. Mudah-mudahan Allah berkahi kita berataan, Allah berkahi pian semua. Yang sudah berumah tangga, mudah-mudahan berkah rumah tangganya, berkah anak cucunya, berkah menjadi usahanya. Mungkin ada yang belum berumah tangga, mudah-mudahan dapat jodohnya. Mungkin ada juga yang baru, ada kawin lagi, mudah-mudahan bisa dapat kawin lagi. Kita tahu kita ya Allah. Mungkin ada juga yang duda hendak kawin lagi, mudah-mudahan bisa kawin lagi. Intinya ya Allah, jangan sampai hidup kedua kali guring sorangan. Intinya hidup jangan sampai kedua kali guring. Sorangan biar apa paham nggak? Tadi guring dua kali sorangan tuh, paham nggak? Guring di dunia udah sorangan, masuk kubur guring sorangan juga. Ya Allah, kenapa? Karena kada mau kawin ya. Nah, alhamdulillah minta dari mudah-mudahan rumah sakit ini selalu berkah. Ya Allah, siapapun orang yang bekerja di sini, ya, siapapun kepalanya, siapapun dokternya, mudah-mudahan selalu berkah dan mudah-mudahan Allah Taala selalu menjaga rumah sakit ini dari bala musibah yang tidak diinginkan. Amin. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نبي الأجدع آمين dalam beban penyampaian kalau di kawasan juga mohon maaf sekali lagi mohon jawaban salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.